نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah kita belajar akidah dengan menamatkan buku 1, buku 2, dan buku 3, sampailah kita pada hari ini bahagian yang terakhir dari buku 3. Kitab Akidah Ahlussunnah wal Jamaah, jilid yang ketiga. Pelajaran hari ini adalah pelajaran yang terakhir. Minggu hadapan insya-Allah kita akan sambung dengan buku baru. Pelajaran hari ini adalah siri yang ketiga. Setelah siri yang pertama dan yang kedua kita lalui, yaitu tentang manhaj akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Siri yang pertama kita telah bahas sebelum kita cuti panjang dalam Ramadan yang lalu. Siri yang kedua minggu lalu. Nah, siri yang terakhir ini adalah siri yang ketiga. Manhaj akidah Ahlussunnah wal Jamaah, bolehlah kita katakan juga sebagai kesimpulan pelajaran kita dari 3 buku yang lalu. Kesimpulan. Manhaj akidah Ahlussunnah wal Jamaah kalau mau disimpulkan menjadi 18 poin. Poin yang pertama, siri pertama, dari poin 1 hingga 5. Siri yang kedua, dari poin yang ke-6 hingga poin yang ke-10. Nah, pagi ini kita coba habiskan dari poin yang ke-11 hingga 18. Poin yang ke-11, cara kita mempelajari akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang ke-11. Ahlussunnah wal Jamaah beriktikad. Sila lihat muka surat 294. 294. Poin yang ke-11, ringkasan yang ke-11, atau asas atau dasar yang ke-11 akidah Ahlussunnah wal Jamaah
bahwa kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah beriktikad atau berkeyakinan bahwa tidak seorang pun dapat melihat Allah di dunia ini. Tak ada seorang pun. Tetapi orang-orang yang beriman akan dapat melihat Allah Azza wa Jalla dengan mata mereka di dalam syurga nanti. Kita berdoa, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang layak melihat wajah Allah di akhirat nanti. Izinkan Ustaz untuk menjelaskan secara bebas. Di dunia ini, tak kira apapun tahap kealiman manusia, tak kira sampai di mana kesalehan seseorang, namun mereka tidak akan dapat melihat Allah di dunia ini. Walaupun mereka bertaraf wali, walaupun mereka bertaraf nabi, walaupun mereka bertaraf rasul, malah walaupun mereka bertaraf ulul azmi, itu sebabnya Nabi Musa alaihi salam, karena beliau dapat bercakap dengan Allah dan mendengar suara Allah, boleh berdialog tanpa perantaraan malaikat, pernah meminta untuk melihat wajah Allah. Tapi Allah tetap mengatakan, kamu tidak akan dapat melihatku, wahai Musa. Begitu Musa minta lagi, Allah kata, engkau lihat saja gunung itu. Kalau kau dapat menatap gunung itu, bermakna engkau dapat melihat aku. Allah hanya kirim nurnya saja ke bukit tersebut. Begitu Musa lihat, langsung pingsan. Begitu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di malam Mi'raj bertemu dengan Allah untuk menerima kewajiban salat. Baginda ditanya oleh istrinya Aisyah, apakah Tuhan melihat Allah di sana? Nabi hanya jawab, nurun anna ra'aitu. Hanya cahaya, wahai Aisyah. Aku tidak dapat melihat Allah. Atas sebab itulah Aisyah membuat statement, siapa yang mendakwa Nabi Muhammad melihat Allah ketika Mi'raj, fahuwa kadzib. Dia adalah pembohong besar. Oleh sebab itu, kalau kita dengar ada orang-orang yang terlalu ta'assub dengan wali-wali tertentu, dengan ulama-ulama tertentu, dengan kiai-kiai tertentu, mendakwa kononnya mereka dapat melihat Allah, yakinilah itu adalah ajaran sesat, khurafat. Ulul azmi saja tahap yang paling tinggi seperti Nabi Musa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak dapat melihat Allah di dunia ini. Dan melihat Allah di akhirat nanti, ia merupakan kemuncak semua nikmat. Sehingga begitu dapat melihat Allah di dalam syurga nanti, semua kita melupakan nikmat-nikmat yang lain. Hatta pasangan, hatta makan, minum, hiburan, semuanya tidak hiraukan karena begitu terpesona melihat betapa cantiknya wajah Allah. Okey, kita berpindah kepada poin berikutnya.
Poin yang ke-12. Poin yang ke-12, Ahlus Sunnah wal Jamaah beriman dengan semua yang dikhabarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang apa sahaja yang akan berlaku sesudah mati. Kamu nanti apabila mati akan dapat menjawab soalan mukar wa nakir. Nabi ada sebut. Dan ada pula di antara kamu yang tidak dapat menjawab mukar wa nakir. Kamu nanti akan dihisab segala amalanmu ketika di dunia. Amalmu nanti akan ditimbang. Kamu nanti akan menerima buku catatan. Ada yang sebelah kanan, ada yang mengambil dari sebelah kiri. Kamu nanti akan meniti siratal mustaqim untuk menuju ke syurga. Ada yang lancar dan ada yang tidak lancar. Malah ada pula yang terjatuh menunggu neraka di bawah siratal mustaqim. Di sana ada syurga, ada neraka. Yes. Semua itu kita boleh dan mesti yakini bila datang dari lisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan dari mulut orang-orang alim, walaupun mereka itu bertaraf Habibullah. Mendakwa kononnya siapa yang membaca selawat ini, bila dia mati, nanti Nabi Muhammad akan menunggunya di dalam kubur. Semuanya itu karut. Tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi selawat yang dimaksudkan itu tidak pernah datang dari Nabi. Dan bercakap pula tentang fadilat selawat tersebut. Kononnya murah rezeki. Kononnya kamu akan dijemput oleh Nabi Muhammad ketika masuk dalam kubur setelah mati. Semuanya itu tidak boleh kita percaya. Sebab ia tidak datang dari mulut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu poin yang ke-12, apa saja perkhabaran yang datang dari Nabi wajib yakini. Ustaz sudah tulis dalam buku jawapan tepat terhadap pertanyaan mukar wa nakir. Apa antara lain? Sila baca itu buku. Apabila yang memasuki kubur itu dan didatangi oleh mukar wa nakir lalu tanya, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka? Dapat dijawab semuanya. Kata Nabi, malaikat mukar wa nakir akan tanya lagi, wa ma ilmuka? Masya Allah, semua jawabanmu benar belaka. Dari mana kamu dapati jawaban itu? Lalu kata Nabi, orang yang beriman yang dapat menjawab semua soalan mukar wa nakir itu lalu menjawab, qara'tul Quran wa amantu bihi wa saddaqtu. Aku boleh jawab itu semua karena dulu di dunia aku baca Quran. Aku beriman kepada Al-Quran dan aku benarkan isi kandungan Al-Quran. Itu jawaban orang beriman. Bukan hanya sekedar baca. Iman.
dan mengimani Al-Quran tak akan mungkin sempurna bila kita tidak faham kandungan Al-Quran. Bukan sekedar terjemah harfiah, tapi juga terjemah maknawiyah atau tafsirannya. Barulah boleh kita yakini. Bukan sekedar baca. Kemudian kita benarkan. Sudah iman, kita benarkan dalam tindak tanduk. Sehingga dalam hidup, kita buat suruhan-suruhan Allah. Kita jauhi larangan-larangan Allah. Sebagaimana tafsiran nama Allah Al-Bari yang kita sebut pagi tadi dalam kuliah subuh. Panggil Allah ya Bari, ya Bari. Tapi Bari itu sendiri kita tak faham. Sebabnya pagi tadi kita tekankan di antara faedah nama Allah Al-Bari, iaitu berlepas diri dengan perkara yang Allah tidak redai, automatically kesannya pada diri ini akan benci pada syirik. Sebab syirik sesuatu yang paling dibenci oleh Allah. Kita akan benci dengan maksiat. Kita akan benci dengan perkara-perkara bid'ah. Sebab Allah sangat benci orang yang buat bid'ah, tidak ikut cara Rasul. Itu pemahamannya. Oleh sebab itu, sikap sesetengah orang, salawat tafrijiyah, salawat al-fatih, salawat asy-syifa, fadilatnya ini, padahal fadilat-fadilat tersebut tidak pernah datang dari Nabi. Hanya direka-reka oleh orang-orang tertentu. Tak boleh percaya. Sebab perkara ghaib termasuk persoalan akidah. Persoalan akidah sumbernya dua saja. Kalau tidak kata Allah, kata Rasul. Dengan kata lain, akidah mesti diambil dari Quran dan sunnah Nabi. Jangankan orang biasa, hadis Nabi yang bertaraf dhaif pun tidak boleh dijadikan sandaran dalam membentuk akidah. Sebab hadis dhaif hanya membawa natijah, result, syak, ragu-ragu. Dan akidah tidak boleh dibina di atas dalil yang ragu-ragu. Hadis mesti sahih. Nah, kalau dhaif saja lemah tak boleh, apalagi hadis palsu yang direka-reka. Ni namanya ilmu. Sebagaimana Ustaz sebut pagi tadi, kata-kata Ibnu Sirin, inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Ilmu ini, ilmu akidah, ilmu tafsir adalah agama. Oleh sebab itu, perhatikanlah olehmu dari mana agama itu kamu akan ambil. Tak boleh pakai borong saja. Orang yang bercakap walaupun hebat, lancar, fasih, tapi tidak bawa ayat Quran, tidak bawa hadis Nabi. Kalaupun ada pendapat ulama-ulama, imam-imam mazhab, tak disebut pula. Tolong, jangan itu jadikan sandaran. Sebab Nabi hanya memberi jaminan, kamu hanya tidak akan sesat bila kamu ikut Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya alhamdulillah semalam Ustaz dapat jumpa banyak jemaah-jemaah online yang datang dari Seremban, yang datang dari Perak, apalagi yang datang dari Selangor, Kuala Lumpur, Melaka. Tak maaf kalau tidak sempat jumpa satu demi satu. Tapi kita sudah bersua semalam
dan acara cukup lancar berkat doa semua. Kepada mereka yang sempat Ustaz jumpa, mereka luahkan. Terima kasih Pak Ustaz karena telah membimbing kami dengan ajaran Islam berasaskan Quran dan Sunnah. Itu saja mulut dari jemaah yang sampaikan pada Ustaz. Ustaz turut gembira. Mudah-mudahan semua kita selamat di dunia, selamat di alam barzakh, dan selamat di akhirat nanti, dan mendapat redha Allah, dan dapat melihat wajah Allah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada semua yang datang. Cuma minta maaf kalau Ustaz tidak dapat jumpa satu demi satu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang poin yang ke-13. Ahlus Sunnah wal Jamaah beriman. Ahlus Sunnah wal Jamaah kita berkeyakinan, mempunyai kepercayaan terhadap ketentuan takdir. Iman pada takdir baik maupun buruk, semuanya datang daripada Allah. Itu adalah salah satu daripada rukun iman yang 6. Sama ada yang baiknya atau yang buruknya, dengan semua tingkatannya. Dalam buku 1, Ustaz telah tulis, tidak sempurna iman seseorang terhadap takdir kalau mereka tidak mengetahui martabat iman pada takdir. Izinkan Ustaz untuk membahas secara bebas. Iman pada takdir ada 2 martabat. Dan setiap martabat pula ada 2 rukunnya. Martabat pertama, rukun pertamanya adalah ilmu Allah. Yang kedua, kitabah, penulisan. Itu peringkat yang pertama. Maknanya, pertama ilmu, kita perlu dan mesti yakin Allah mengetahui segala-galanya, yang dulu, yang sekarang, dan yang akan datang. Itu dulu. Yang kedua, kitabah. Makhluk pertama yang Allah cipta adalah kalam. Lalu Allah suruh kalam agar menulis. Kalam bertanya, apa yang aku akan tulis? Lalu Allah sebut segala yang akan berlaku berdasarkan ilmunya yang sangat luas. Dan penulisan ini berlaku 50.000 tahun sebelum Allah mencipta langit dan bumi. Ini namanya martabat yang pertama. Kombinasi dari ilmu Allah dengan tulisan kalam. Dan tulisan inilah yang dipanggil dengan Lauh Mahfuz. Baru peringkat yang kedua. Peringkat kedua juga ada 2. Pertama, al-masyiah, kehendak Allah. Yang kedua, al-khalq, penciptaan Allah. Maksudnya, segala sesuatu tidak akan terjadi kecuali dengan kehendak Allah. Apa saja yang Allah kehendaki pasti terjadi. Apa saja yang Allah tidak kehendaki tidak akan terjadi. Nah, jenis yang kedua, penciptaan. Allah cipta segala-galanya. Allah cipta makhluknya. Termasuk diri kita. Untuk mendapat pembahasan yang lebih detail, sila baca
kitab Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1 tentang iman pada takdir. Lebih-lebih lagi, buku 1 yang sedang dicetak sekarang ini. Banyak penambahan-penambahan khasnya tentang iman kepada takdir. Sila miliki nanti kalau dah siap. Dengan kulit yang sama seperti kulit ini. Jilid 1, 2, dan 3. Buku 1 yang lama kan warnanya kuning. Itu yang lama. Yang baru kulit yang sama. Banyak penambahan-penambahan di dalamnya untuk lebih clear dan jelas lagi. Okey. Jadi sekali lagi Ustaz ulangi. Sebagaimana yang Ustaz sebutkan pagi tadi dalam kuliah subuh, nama Allah Al-Bari. Kesan positif beriman kepada nama Allah Al-Bari kita senantiasa redha dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala telah tetapkan pada diri kita. Sebab salah satu makna dari Al-Bari, Allah mencipta manusia sesuai dengan takdirnya sejak azali. Sejak azali lagi. Sudah tertera di dalam Lauh Mahfuz akan kawin lelaki yang bernama Muhammad Yasin dengan Fatimah Abdul Ghani. Hasil perkawinannya akan dapat zuriat sekian orang anak. Salah seorangnya bernama Abdullah Yasin. Abdullah Yasin ini ikut wajah ibunya lebih banyak daripada bapaknya. Dia akan sekolah di sana, masuk universiti di sana. Akhirnya bekerja di Malaysia. Pada hari Ahad, 29 hari bulan, dia akan buat kuliah subuh dengan topik nama Allah Al-Bari dan kuliah duha jam 10.30. Dia akan bercakap tentang bahagian terakhir daripada bukunya Ahlus Sunnah, Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 3. Semua sudah tertera di dalam Lauh Mahfuz sejak azali. Lalu Allah jadikan apa yang telah Allah rancang, Allah ketahui dari awal lagi. Itu di antara makna Al-Bari. Oleh sebab itu, kalau kita dah tahu, yakin demikian. Bila datang demam, jangan menggelabah. Bila dilanda COVID-19 dan positif, jangan menggelabah. Terima, redha, sambil berusaha untuk merawat. Vaksinasi beberapa kali. Buat pelitup muka, sanitizer, dan lain-lain. Namun menggelabah tidak. Jiwa itu tenang saja. Sabar. Ustaz pernah cerita kalau Ustaz dulunya sejak berdakwah tahun 80, 90, 2000 tidak sabar menghadapi fitnah orang. Kononnya kita membawa ajaran songsang. Berbeza dengan ajaran nenek moyang.
Akhirnya Ustaz hadapi dengan menulis nota. Setelah 40 tahun lebih, terus buat nota setiap hari. Akhirnya terhimpurlah 50 buku yang Ustaz tulis hari ini. Ada tak kaitannya dengan kesabaran menghadapi itu semua? Sabar, reda. Kalau begitu difitnah orang, kita give up, serik, berhenti berdakwah, sampai hari ini tak ada apa. Sabar. Itu dia manhaj kita. Itu dia sikap orang yang faham terhadap manhaj akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Bahwa mereka sungguh percaya apa saja yang telah ditakdirkan oleh Allah pasti akan berlaku. Namun demikian, Ustaz jelaskan dengan lebih clear lagi dalam buku Akidah Jilid 1. Jenis-jenis takdir. Ada yang tak boleh dirubah, ada pula yang boleh dirubah dengan doa. Sebagaimana yang kita pernah sebut. Doa dari Abdullah bin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu yang selalu dijadikan hujjah. Allahumma in kunta katabtani syaqiya famhuni waktubni sa'id. Ya Allah, andai kata engkau telah tetapkan dalam Lauh Mahfuz aku akan menjadi orang yang merana dan menderita, minta tolong ya Allah, hapuskanlah takdir itu dan ganti agar aku jadi orang yang bahagia. Itu namanya takdir mu'allaq. Dari sudut lain pula, ada takdir azali. Ada takdir amali. Ada takdir hauli. Ada takdir yaumi. Bukan di sini tempatnya untuk kita bahas. Sila baca nanti. Menarik. Bukan saja dari sudut pengetahuan, tapi dia dapat membina jiwa kita menjadi orang yang tabah, sabar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teruskan poin yang ke-14. Ahlussunnah wal Jamaah berpendapat bahwa iman adalah ucapan dan perbuatan. Kita yang berpahaman Ahlussunnah wal Jamaah, iman tidak cukup hanya sekadar di hati. Yang mesti diikuti dengan perbuatan atau ketaatan, amalan. Suruhan Allah mesti dibuat, larangan Allah mesti dijauhi. Perbuatan termasuk bahagian daripada iman. Dan iman boleh bertambah dan berkurang. Kita yang berpahaman Ahlussunnah wal Jamaah, sungguh yakin iman boleh naik, boleh turun. Sungguh banyak firman Allah. Antara lain dalam surat Al-Anfal. Antara lain dalam surat Al-Kahfi. Ketika Allah menyebut Ashabul Kahfi, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Mereka adalah pemuda-pemuda yang beriman. Lalu kami tambah-tambah lagi hidayah untuk mereka. Ada perkataan tambah-tambah. Wa zidnahum huda. Firman Allah yang lain, kita ketika menyebut mukmin yang hakiki, apa kata Allah? Innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum
wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Orang beriman yang sebenar-benar beriman, bila disebut saja nama Allah bertambah-tambah imannya. Innamal mu'minuna idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Sesungguhnya orang-orang beriman itu apabila disebut saja nama Allah, gemetar hatinya. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Dan apabila dibaca pada mereka ayat-ayat Allah, bertambah-tambah iman mereka. Tentu saja ayat-ayat Allah yang mereka fahami maknanya, bukan sekedar dengar. Bertambah-tambah imannya. Itu sebabnya Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhuma pernah berkata, Ustaz ada tulis pada permulaan kitab Akidah jilid 1. Apa kata beliau? Ta'allamnal iman, summa ta'allamnal Quran, fazdadna imana. Mula-mula kami belajar iman dari Rasul. Iman maknanya percaya saja. Setelah mati nanti, dalam kubur, kamu akan ditanya oleh Munkar wa Nakir. Setelah kiamat, kamu akan dibangkitkan dari kubur untuk dihisap. Pada diri manusia, ada 2 malaikat di kanan dan di kiri yang mencatat amal. Setiap manusia ada qarin, yaitu syaitan pengiring. Kita percaya karena Nabi yang cakap. Semua ucapan Nabi adalah wahyu. Jangan sampai tak percaya. Jadi berbalik kepada kata-kata Abdullah bin Umar bin Al-Khattab, mula-mula kami belajar dari Nabi tentang iman. Ini dia akidah yang Ustaz tulis 2 minggu yang lalu. Belajar akidah mesti diutamakan. Ta'allamnal iman. Lalu apa kata Abdullah? Abdullah bin Umar. Abdullah Yasin menyampaikan saja. Apa kata beliau setelah belajar iman? Summa ta'allamnal Quran. Kemudian kami pelajari pula Al-Quran. Baca, faham, amalkan, fazdadna imana. Dan dengan mempelajari Al-Quran, bertambah-tambah iman kami. Dan iman sukar dan sulit bertambah kalau Quran yang dibaca tidak difahami. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut dan ingatkan, kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5, bukan 2. Bukan setakat iman pada Quran dan baca. Belum. Ada lagi memahami Al-Quran. Ada lagi mengamalkan Quran yang telah kita fahami dalam kehidupan sehari-hari. Dan yang kelima, sebar-sebarkan dakwah, ajak orang lain sama-sama ikut Al-Quran dan Sunnah. Ini baru ajaran yang betul. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, begitu saya sampai di Mekah ketika umrah baru-baru ini, majlis ilmu terpaksa kita tangguhkan setiap hari. Dapat WhatsApp dari jemaah. Ustaz, kami rasa kosonglah. Tidak dengar lagi sebagaimana setiap hari selama bertahun-tahun kami dengar
Sekarang tak dengar. Ustaz tahu mereka bukan tidak punya ustaz yang lain. Tapi mengapa? Terasa kosonglah Pak Ustaz. Bila nak mula lagi? 1 bulan lebih. Karena apa? Selama ini ayat Quran kita baca, kita beri kefahaman, kita ambil kesimpulan dari ayat. Itu yang Allah katakan tadi di dalam ayat 2 surat Al-Anfal. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu apabila dibaca kepada mereka ayat-ayat Quran, bertambah-tambah iman mereka. Ini bermakna Quran, belajar Quran, tafsir Quran, dia sangat berperanan menambah kuat lagi ilmu kita. Bila Quran tidak didengar, tidak difahami, macam mana nak bertambah iman? Yes. Ingat selalu. Poin yang ke-15. Poin yang ke-15. Ahlussunnah wal Jamaah beriktikad bahawa iman itu adalah ada usulnya dan ada pula furu'nya. Usul maknanya pokok. Furu' maknanya cabang. Iman seseorang tidak hilang atau terlepas kecuali jika terlepas daripadanya pokok iman. Sebabnya Ahlussunnah wal Jamaah tidak suka mengkafir-kafirkan orang. Seseorang yang sudah mengucap 2 kalimah syahadat, walaupun dia tidak buat apa yang Allah suruh, kecuali sebahagian, walaupun dia masih langgar larangan-larangan Allah, maksiat-maksiat yang dia lakukan itu tidak semestinya membuat dia jadi kafir. Itu maksudnya. Kita baca sedikit. Berdasarkan manhaj ini, Ahlussunnah tidak mengkafirkan seseorang dari ahli kiblat atau mukmin karena kemaksiatannya. Dia masih lagi minum arak, dia lagi rasuah, dia lagi berzina, masih berzina. Tak boleh dikatakan kafir. Kecuali jika ia telah terlepas daripada pokok-pokok keimanan. Apa antara lain pokok-pokok keimanan? Kalau dia kata, aku tak percaya hari kiamat, aku tak percaya ada hisab, timbang menimbang amalan setelah bangkit dari kubur, aku tak percaya adanya soal mukar wa nakir di alam kubur, itu bermakna dia telah menafikan asas akidah. Aku tak percaya Allah itu esa, Allah ada anak, kafir. Aku tak percaya Nabi Muhammad itu Rasul terakhir, kafir. Sebab itu adalah usul. Yang kita tak boleh mengkafirkan bila seseorang itu masih buat maksiat. Kepada peminum arak ditanya, mengapa kamu tidak berhenti minum arak? Aku tahu arak itu haram, tapi setakat ini aku tak boleh tinggalkanlah. Lain bila dia punya jawaban, arak itu bukan haram, boleh, asal tidak mabuk. Hukumnya jadi lain. Sebab dia telah mengubah hukum Allah. Arak itu haram menjadi halal bagi dia. Sebab itu perkara pokok. Perkara
asas. Seseorang yang tidak salat, mengapa kamu tidak salat? Alah, malaslah, aku tahu salat itu wajib. Dia hanya dapat dosa besar. Tapi apabila dia menjawab, salat itu bukannya wajib pun, dia boleh keluar dari Islam dengan jawaban tersebut. Sebab dia telah merubah hukum Allah. Yang ke-16, Ahlussunnah wal Jamaah berkeyakinan bahwa siksaan dan pahala boleh berhimpun bersama pada satu orang. Ahlussunnah wal Jamaah berkeyakinan bahwa siksaan dan pahala boleh berhimpun pada satu orang. Dia salat, tapi pada masa yang sama dia juga berzina. Dia puasa, tapi dia juga rasuah. Perkara ini boleh berhimpun pada satu orang. Tetapi Ahlussunnah wal Jamaah tidak pula memastikan siksaan dan pahala untuk orang-orang tertentu kecuali jika ada dalil yang khusus. Sebabnya Ahlussunnah wal Jamaah tidak boleh membuat kenyataan si fulan itu ahli syurga, si fulan itu ahli neraka karena maksiat yang dia lakukan. Seseorang itu pasti masuk syurga karena kesalehannya. Tak boleh. Kecuali jika ada dalilnya. Seperti iblis tempatnya neraka, ada dalilnya. Dalam Al-Quran, berkali-kali Allah sebut tempat iblis pada hari kiamat nanti adalah neraka. Namrud, raja zalim di zaman Nabi Ibrahim. Fir'aun, raja zalim di zaman Nabi Musa. Abu Lahab, confirm tempatnya neraka. Karena ada surah Abu Lahab. Surat Lahab. Tabbat yada abi lahabi watab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Saya selana zata lahab. Kami akan lempar Abu Lahab ke dalam api yang bernyala-nyala. Tentang Fir'aun akan masuk neraka ada ayatnya. Tentang Namrud masuk neraka ada ayatnya. Tentang iblis pasti masuk neraka ada ayatnya. Tentang penghuni syurga pula Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antara lain 10 sahabat Nabi garanti masuk syurga. 4 yang pertama Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali dan lain-lain. Itu boleh. Asyah binti Mazahim, isteri Fir'aun, tempatnya syurga. Walaupun punya suami mengaku dirinya Tuhan, Fir'aun. Isteri Nuh dan isteri Lot tempatnya neraka, walaupun suami mereka masing-masing seorang nabi. Tertera dalam Al-Quran. Coba lihat ayat 10, 11 dari surat At-Tahrim. Oleh sebab itu, kita dilarang. Sama ada mengatakan, oh dia pasti masuk syurga. Tak boleh. Atau orang yang banyak buat maksiat, dia pasti jadi penghuni neraka. Tak boleh. Sebab kita tak tahu. Barangkali menjelang matinya dia tobat nasuha. Kita juga tak tahu orang alim yang taat itu pada akhir hayatnya dia buat perkara-perkara yang boleh mengakibatkan dia murtad. Semua itu hanya ada dalam ilmu Allah. Kalau sekedar doa boleh. Tapi menetapkan si fulan masuk syurga, si fulan masuk neraka tak boleh. Kecuali jika ada dalilnya. Ini yang Ustaz selalu sebut. Islam itu agama dalil. Bukan agama reka-reka.
Yang ke-17, Ahlussunnah wal Jamaah menyayangi dan mengasihi para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ahli keluarganya, tetapi tidak ada di antara mereka yang maksum kecuali hanya Rasulullah sahaja. Yang maksum tak ada. Di sini bezanya antara Ahlussunnah dengan Syiah. Syiah punya keyakinan 12 imam mereka dari keturunan Sayyidina Ali semuanya maksum. Sila lihat pada permulaan buku ini. 12 akidah Syiah yang sangat bercanggah dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Satu di antaranya Ismatul A'immah. Mereka berkeyakinan imam-imam mereka maksum, tidak pernah buat salah. Ahlussunnah wal Jamaah tidak. Malah orang yang dijamin oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk syurga, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, yang mereka iktiraf hanya satu saja, Ali. Abu Bakar, Umar, Utsman, tak, mereka tidak iktiraf. Itu sebabnya mereka dipanggil juga dengan Rawafid. Rawafid maknanya golongan yang menolak 3 Khulafaur Rasyidin yang pertama, Abu Bakar, Umar, Utsman. Sebab mereka hanya terima Ali saja. Nah, yang terakhir 18. Apa dia poin yang terakhir, Pak Ustaz, yang menjadi manhaj akidah Ahlussunnah wal Jamaah? Yaitu Ahlussunnah wal Jamaah membenarkan akan adanya karamah. Karamah maknanya keramat. Perkara luar biasa yang muncul dari orang-orang yang taat kepada Allah. Yang muncul daripada wali-wali Allah. Itu namanya karamah. Ingat ya, perkara luar biasa bila muncul daripada Nabi sebelum diangkat jadi Nabi. Apa namanya? Perkara-perkara luar biasa yang muncul dari seorang Nabi atau Rasul setelah mereka diangkat menjadi Rasul, namanya mukjizat. Namanya mukjizat. Perkara-perkara luar biasa yang muncul daripada orang-orang yang taat pada Allah, iman dan takwa, namanya karamah. Yang bahasa Melayu selalu disebut keramat. Dan yang ketiga, apabila perkara-perkara luar biasa itu muncul dari orang kafir atau orang Islam yang banyak buat maksiat, itu namanya sihir. Itu tentang perkara-perkara luar biasa yang muncul. Ada mukjizat, ada karamah, ada sihir. Ahlussunnah wal Jamaah membenarkan akan adanya karamah. Jangan sampai tak percaya adanya karamah. Para wali-wali Allah dan beberapa perkara luar biasa boleh berlaku pada mereka dengan kehendak Allah. Barangkali mereka boleh berjalan di atas air. Barangkali mereka boleh sampai ke suatu tempat dengan masa yang sangat singkat. Itu namanya karamah. Wujud.
Ahlussunnah yakin dan membenarkan akan adanya karamah para wali dan kejadian yang luar biasa muncul pada mereka dengan kuasa dan kehendak Allah. Hal seperti ini tidak diriwayatkan. Maaf, hal seperti ini telah diriwayatkan sejak zaman dahulu lagi, seperti yang tercantum di dalam surat Al-Kahfi dan lain-lain, sampai kepada para sahabat, tabi'in, atba'ut tabi'in, dan seluruh generasi umat ini. Dan kejadian seperti ini tetap akan terjadi hingga hari kiamat. Yang mustahak kita hendaklah berusaha untuk jadi wali Allah. Syarat untuk jadi wali Allah dua saja. Iman dan taqwa. Lihat ayat 62 dari surat Yunus. Aulia Allah, wali-wali Allah itu, mereka adalah orang yang beriman dan bertakwa pada Allah. Lihat, iman masalah dalaman, keyakinan, rukun iman yang 6. Takwa pula buat suruhan, jauhi larangan. Inilah yang kita sebut 2 hari yang lalu tentang manusia jenis pertama dari surat Al-Fatihah, yaitu insan dari golongan Siratal Mustaqim. Mereka tambah knowledge dan mereka amalkan apa yang mereka tahu dalam kehidupan sehari-hari. Itu sebabnya permintaan itu paling banyak disebut sehari-harian, minima 17 kali. Bagi yang suka melakukan salat sunat, duha, qiyamul lail, tahajud, witir, salat sunat taubat, rawatib, tidak mustahil mereka baca surah Al-Fatihah sampai 30, 40, 50 kali dalam sehari. Itu bermakna 50 kali pula mereka memohon, tunjuki kami jalan yang lurus. Hanya saja yang sangat disayangkan, masih banyak lagi dari kalangan umat Islam betul meminta Siratal Mustaqim, tapi mereka tidak faham siapa Siratal Mustaqim. Tak belajar. Islam sekedar Islam nenek moyang. Tak belajar Islam itu dari Al-Quran, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa Siratal Mustaqim itu contoh yang Allah jelaskan dalam Quran, nabi-nabi, siddiq-siddiq, syuhada dan salih. 4 kelompok ini mesti kita jadi sebagai contoh teladan, idola kita dalam hidup. Pertama sekali Nabi Muhammad. Yang kedua Khulafaur Rasyidin, terutama Abu Bakar As-Siddiq. Umar, Utsman, Ali itu syuhada dan orang-orang saleh. Nah, berikut ini adalah penutup atau kesimpulan yang dapat kita ambil dari 18 manhaj akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Kita sebut secara ringkas 4 perkara saja. Pertama, manhaj akidah Ahlussunnah wal Jamaah sangat perlu, bukan perlu, sangat perlu diketahui dakwahnya. Sebab akibat kurang faham manhaj, bukan saja membuat ia kabur terhadap perkara-perkara yang perlu diberinya keutamaan, tetapi ia juga mudah terjebak di dalam perkara-perkara yang remeh-temeh. Berapa banyak orang yang mengajar salat, puasa, zakat, haji. Salat, puasa, zakat, haji. 2 kalimah syahadat tidak dibahas. Itu maknanya orang manhaj. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa kuliah online yang Uday bimbing, mudah-mudahan boleh istiqamah sampai akhir hayat.
dengan cara macam ini. Bercakap tentang Islam ada dalil. Cakap tentang Islam ada dalil. Tak semestinya hafal dalil itu. Pokoknya tahu. Sebabnya Ustaz dalam tulisan minggu lalu, gara-gara tidak belajar 2 kalimah syahadat lebih dahulu, kita dapati salat, puasa, zakat, haji mereka buat, malah haji dan umrah berkali-kali, tapi mereka tetap masih tidak dapat meninggalkan syirik, masih tetap tidak dapat meninggalkan bid'ah, amal-amal yang tidak ada asas dari Nabi. Why? Mengapa? Karena belajar tidak bermula dari 2 kalimah syahadat. Sebagaimana yang kita jelaskan pada permulaan tadi. Yang kedua, ini penutupnya, kesimpulannya. Yang kedua, manhaj mengandung makna prinsip dasar, kurikulum, sistem, method, program, prosedur, dan lain-lain. Apa jadinya bila kayak balon saja? Akhirnya kita dahulukan mana yang patutnya kita belakangkan, dan kita belakangkan perkara-perkara yang sepatutnya kita dahulukan. Oleh itu betapa bahaya orang-orang yang mengaku sebagai pendukung fahaman Ahli Sunnah wal Jamaah tetapi jahil tentang manhaj akidah yang menjadi anutannya. Ingin tahu? Ulang balik yang 18 poin itu. Yang ketiga, manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah sebenarnya sangat banyak. Ia berkaitan rapat dengan bidang topik yang dibincangkan. Manhaj bukan akidah saja. Manhaj dalam ibadat. Manhaj di dalam akhlak. Manhaj dalam berbeza pendapat. Manhaj dalam istidlal. Maknanya pengambilan dalil. Semuanya ada manhaj-manhaj. Oleh itu ada manhaj pengambilan sumber ilmu. Yes. Manhajul istidlal namanya. Ada manhaj bagaimana mengkritik orang lain. Ada cara. Ada manhaj dalam berdakwah. Maknanya berdakwah ada cara. Dan lain-lain. Ustaz dalam berdakwah, mengawali dakwah Ustaz dengan akidah dahulu. Betul. Mengapa betul? Begitu yang dilakukan. Itu sebabnya para sahabat punya akidah mantap. Dan dengan mengetahui manhaj, maka suatu topik perbincangan akan dapat diselesaikan dengan tepat dan berkesan. Mudah-mudahan bapa-bapa dan ibu-ibu yang Ustaz bimbing dalam bab akidah sampai tamat 3 kitab akidah Ahlussunnah wal Jamaah, mudah-mudahan ada pegangan tersendiri. Yang terakhir, manhaj yang membincangkan tentang akidah Ahlussunnah wal Jamaah termasuk manhaj yang paling penting sebab akidah mempunyai kedudukan yang paling istimewa dalam ajaran Islam. Jika akidah amalan yang dibina di atasnya. Sebabnya akidah kita katakan tapak. Islam itu bagaikan rumah. Tiangnya salat. Atapnya, shillingnya, dindingnya, semua iaitu zakat, puasa, dan haji dan umrah. Bayangkan andai kata rumah tersebut diletakkan di atas tapak yang tidak kokoh, semuanya akan runtuh. Dan tapak itulah yang namanya akidah. Sebabnya Allah berfirman, bila kamu terlibat syirik, maknanya akidahmu tidak kokoh, hancur seluruh amalan kamu. Dan di akhirat kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Hadirin dan hadirat, demikian sesi yang pertama, yaitu
pembahasan akidah yang hari ini merupakan pembahasan terakhir dalam buku yang ketiga. Berikut ini kita masuk sesi yang kedua, iaitu menjawab beberapa soalan. Pertama sekali soalannya. Pak Ustaz, sekiranya kita ingin meminta pertolongan daripada Allah, cara bertawasul, dengan cara bertawasul, bagaimana caranya Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, sebagaimana karamah atau keramat tadi wujud, tawasul juga wujud. Tawasul maknanya melakukan sesuatu perkara yang diredai oleh Allah sebelum kita meminta, supaya permintaan kita cepat dikabulkan. Cuma tawasul terbagi dua. Ada tawasul masyru', ada tawasul mamnu'. Tawasul masyru', tawasul yang dibenarkan, yang dibolehkan, yang dianjurkan. Jenis kedua tawasul. Nah, karena ini ada kaitan dengan akidah, ada kaitan dengan ibadat, iaitu doa, kita hanya perlu tahu apa yang datang dari Nabi. Sebab akidah dan ibadat tidak boleh direka-reka. Tawasul yang dibolehkan dan digalakkan ada 3 saja. Menyebut banyak-banyak nama Allah sebelum kita meminta kepada Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, irhamni. Ya Allah, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, kasihilah dan sayangilah daku. Itu betul. Panggil nama-nama Allah. Allah pun telah menyebut pada surat Al-A'raf ayat 179, Walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha. Allah memiliki al-asma'ul husna. Oleh sebab itu panggillah aku dengan menyebut nama-nama aku. Ya Razzaq, urzuqni. Ya Latif, ultufni. Wahai Allah yang Maha Pemberi rezeki, limpahkanlah rezekimu padaku. Wahai Allah yang Maha lemah lembut, lembutkanlah hatiku. Termasuk Ya Bari tadi. Itu satu. Dan contoh yang paling bagus dalam bab ini, kita minta pada Allah ihdinas siratal mustaqim dalam surat Al-Fatihah. Betul tak itu doa? Yes. Tapi 7 nama Allah kita dah sebut sebelumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamd. Rabb. 2 lagi, 4. Ar-Rahmanirrahim, 2 lagi, jadi 6. Malik Yaumiddin, Malik juga nama Allah. Kemudian kita ikuti dengan tunjuki kami jalan yang lurus. Setelah 7 nama Allah kita sebut. Begitu kata ulama akidah dan ulama tafsir. Tawasul yang betul. Tawasul yang betul yang digalakkan yang kedua, iaitu bertawasul dengan amal-amal saleh kita. Ya Allah, ya Tuhanku, sejak baligh aku tidak pernah meninggalkan salatku 5 kali sehari semalam. Ya Allah,
Sejak daripada umur 20, aku tak pernah meninggalkan puasa sunat Senin dan Khamis. Ya Allah, adalah menjadi amalanku qiyamul lail, tahajud dan witir setiap malam, kecuali jika aku tertidur atau terlupa. Oleh sebab itu, dengan berkat amal-amal salehku itu, selamatkanlah suamiku yang pergi umrah, supaya pergi dan balik dalam keadaan selamat. Terangkanlah hati anakku yang akan mengikuti peperiksaan SPM minggu hadapan, sehingga boleh menjawab semua soalan. Itu permintaan, tapi kita sebut dulu dengan nama-nama Allah. Bukan, kita sebut dulu amal-amal saleh kita. Menyebut amal saleh yang kita buat pada Allah boleh. Yang tak boleh ini menyebut amal saleh kita kepada orang lain. Nah, contoh dalam bab ini dalam surat Al-Fatihah, apa dia? Sebelum ihdinas siratal mustaqim, statement kita, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau saja ya Allah kami beribadat, dan hanya kepada Engkau saja ya Allah kami memohon pertolongan. Betul tak? Itu mengandung amalan kita, sikap kita, tidak menyembah kecuali hanya pada Allah. Amal saleh tak? Memohon tidak kepada yang lain kecuali memohon hanya pada Allah. Betul tak? Semua itu dalam kategori amal saleh, kata ulama tafsir dan ulama akidah. Dan kedua-duanya ada di dalam surat Al-Fatihah. Pertama, bertawasul melalui nama-nama Allah. Yang kedua, bertawasul dengan amal sendiri. Nah, yang ketiga, masih hidup. Pak Ustaz, suami saya masuk ward, sekarang di ICU. Tolong doa, Pak Ustaz. Pak Ustaz, 3 hari lagi saya akan dioperasi. Ustaz, beberapa hari lagi saya akan buat bypass. Tolong doa, Pak Ustaz. Boleh hukumnya. Tapi dengan syarat, orang yang kita minta berdoa itu masih hidup. Bukan orang yang sudah mati. Demikianlah secara ringkas tentang tawasul yang dibolehkan. Selain yang 3 ini, tawasul al-asma'ul husna, tawasul dengan amal saleh, tawasul melalui doa orang yang masih hidup. Selain itu, para ulama berbeza pendapat. Sebab tidak ada dalil yang tepat datang dari Nabi. Lebih-lebih lagi bertawasul dengan menyebut orang-orang yang sudah meninggal dunia. Berkat Syekh Abdul Qadir Jalani, berkat ini, datang ke kuburan-kuburan keramat. Hei orang alim, engkau orang yang banyak amal, tolonglah sampai doa kami kepada Allah. Jangankan orang alim, kepada Rasul pun tak boleh. Tak boleh. Tapi ketika baginda wafat, ketika baginda masih hidup, boleh. Coba perhatikan amal Umar ibn Khattab ketika Madinah dilanda kemarau. Umar ibn Khattab tidak pergi ke kuburan Nabi. Tapi yang masih hidup angkelnya yang bernama Abbas. Apa kata Umar? Dulu ketika Madinah kemarau panjang, aku datangi Rasul minta tolong doakan. Kami buat salat istisqa. Minta hujan. Hujan pun turun. Sekarang baginda telah wafat. Wahai Abbas, engkau adalah angkelnya. Tolong doakan untuk kami. Abbas pun berdoa,
Tak lama kemudian datang hujan. Mengapa Umar minta doa kepada Abbas? Jawabnya, Abbas ketika itu masih hidup. Mengapa Umar tidak pergi ke kuburan Nabi? Karena orang yang sudah meninggal dunia, kita tak boleh lagi bertawasul dengan mereka. Nabi saja tak boleh, apalagi para wali. Itu sebabnya amalan setengah-setengah orang-orang kita pergi ke kuburan anu, kononnya itu kuburan Nabi ini, Nabi ini, Nabi ini. Sekedar ziarah okey. Tapi sampai minta-minta di situ tak boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan pertanyaan berikut. Ustaz, 2 cucu boy, baby boy. 2 cucu lelaki saya tidak akikah sebab parentnya tidak mampu. Cucu sekarang umurnya dah 20 tahun. Boleh tak saya sebagai neneknya buat akikah untuk mereka? 2 ekorkah setiap orang atau boleh 1 ekor? Pertama, Ustaz ingin jawab. Bila sepatutnya akikah dilakukan? Kita dah bahas pada hari Sabtu yang lalu. Pada umur baby 7 hari atau 14 hari atau 21 hari atau 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan. Itu yang paling baik. Malah ada ulama mengatakan selagi mereka belum baligh. Ketika umur 7 tahun, 10 tahun masih boleh. Tapi 20 tahun maknanya mereka sudah baligh, dah tak lagi disyariatkan atau digalakkan akikah untuk mereka. Tak usah kita kesali sebab akikah hukumnya hanya sunat. Tidak ada yang mengatakan wajib. Kemudian bila ditanya perlu 2 ekor kah? Yes, kita sudah jelaskan untuk baby boy sebaiknya 2 ekor. Tapi 1 ekor pun boleh. Sebagaimana yang Rasulullah lakukan untuk cucunya. 1 ekor untuk Hasan dan 1 ekor untuk Husain. Tapi cucu yang sudah umur 20 sebaiknya jangan. Yang kedua, jika kita tahu parent tak buat akikah masa kecil, apakah karena tidak mampu atau karena jahil, bolehkah sekarang kita buat akikah untuk diri sendiri? Diri sendiri biasanya umur 20, 25, 30. Tak perlu. Sebab akikah itu adalah amalan ibu bapa atau atuk nenek untuk kita, bukan untuk diri sendiri. Berbeza dengan korban hari raya haji, itu lain. Tapi akikah itu perlakuan orang lain terhadap kita. Yang ketiga, yang selanjutnya, yang terakhir, yang keempat. Korban kambing beza dengan korban lembu. Begitu juga onta. 1 ekor kambing untuk 1 sahibul korban, sedangkan seekor lembu atau onta boleh untuk 7 orang kongsi, boleh share. Semua kita tahu. Sama ada untuk dam haji atau untuk korban hari raya haji. Kambing 1 ekor. 1 orang
Tak boleh seekor kambing untuk 7 orang. Yang boleh itu untuk binatang yang besar. Lembu ke atau onta boleh share 7 orang. Pertanyaannya, boleh tak korban keluar negara? Sebab ada yang mengatakan mesti dalam negara. Dan disebut pula kita korban untuk luar negara karena murahnya. Apalagi share seekor onta atau lembu untuk 7 orang. Jauh berbeza dengan harga sama ada seekor kambing atau seekor lembu tempatan. Boleh tak Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Korbannya sah. Walaupun kita tidak nafikan. Utama. Sebab orang-orang susah dalam negeri mesti kita dahulukan. Tapi atas sebab-sebab tertentu, seekor kambing sampai 700-800 ringgit. Di luar negara, satu kambing 300 ringgit. Bila share pula, mungkin dapat 250 untuk satu bahagian lembu atau onta. Yang di sini pula, bila share, boleh mencecah sampai 700. Kita tidak ada duit. Lalu kita share untuk luar negara. Sama ada Kamboja, Vietnam, atau di Syria, atau di mana saja. Jawab ringkas dari Ustaz, hukumnya boleh dan terima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah berfirman dalam surat At-Taghabun, Allah mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah apa yang kamu termampu. Ayat second last dari surat Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Kita akhiri dengan doa. Sebelum itu, sekali lagi Ustaz ingin ucapkan banyak terima kasih. Kehadiran jemaah cukup ramai semalam dalam acara Gasma. Dan Ustaz mohon maaf andai kata tidak dapat jumpa satu demi satu. Mudah-mudahan bagi yang belum dapat jumpa secara bersemuka, kita akan buat lagi dan kita akan war-war lebih awal. Ustaz faham yang tidak datang sungguh banyak program pada penghujung bulan Syawal. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sama ada mereka masih hidup atau telah meninggal dunia, bagaimana mereka telah didik kami dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya dan beri kami kekuatan. Beri kami kekuatan zahir dan batin untuk melaksanakan kebenaran selagi kami masih hidup. Sebaliknya, perlihatkan jugalah kepada kami, ya Allah, kebatilan itu akan kebatilannya, dan beri kekuatan lahir dan batin untuk menjauhkan kebatilan itu sejauh-jauhnya. Rabbana afrigh alaina sabra wa sabbit aqdamana fansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, limpahkanlah kepada kami sifat sabar. Tetapkanlah pendirian kami di atas kebenaran. Dan tolonglah kami untuk mengalahkan orang-orang kafir, lebih-lebih lagi orang-orang yang kafir yang sangat benci dengan Islam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.